nimureke kurahura, mureke kurahura, muri mu kwiganana, nimureke kwiganana ngo nakazagira gutya. Abandi ngo bari mu gukora zakibite mu kanisa, ngo nawe uze gukora kibiribite. Reka kwiganana, ibintu byo kwiganana iteka ryose bigira ingaruka. Ndagira mbabwira abahungu basikewa, mugabo bitasikewa ngo yarafite abahungu biwe, bukeye ngo basanga Paulo hayayigisha, ngo abwira abadayimoni ngo mwizina rya Yesu, mumwe abadayimoni mwe muhunge. Abadayimoni ngo bakama banyonyomba bagahunga, bumvishije ijwi rya Sawuli ngo bagahunga. Bene sikewa nabo baraza ngo basanga umugabo watewe n'abadayimoni, ngo baramubwira mwizina rya Yesu, ngo wandi Paulo hayavuga ngo sohoka. Wa mudayimoni ngo arabatumbira, ngo arabasuzuza. Nabo tiyararimbye akabanegula mukati kwa mutima, ndako Daudi alagagira alikuwa ni nao Ilukage akamuona akamenegula mukati kwa mutima, Ilukage tuzamuni Imana ishubuye. Hallelujah! Uri Imana duhagarariye, Imana duhaye tuvugira. Garuka ku gicaniro, garuka ku gicaniro. Niba uri umugore nutaza ku gicaniro, abagabo bazagusura mu gitondo na nimugoroba. Niba uri umugabo nutaba ku gicaniro, abagore bazagusura ku manywa na nijoro, kandi watakujana milomo milembo, akanwa koroheje cyane, bavuga amagambo makeya, baguteshure gicaniro kizime. Nico Satani hayashaka, warashaka ngo tuzimye iki gicaniro. uore waka ku gicaniro, Uore waka ku gicaniro, uore waka ku gicaniro, uore waka ku gicaniro, uore waka uore waka ku gicaniro, uore waka ku gicaniro, uore waka uore waka ku gicaniro, mama waka ku gicaniro, uore waka ku gicaniro. uore waka Uore waka uore waka uore waka Hallelujah! Reka ndahira ukuri kw'Imana. Mutendebutsi yavuze ngo hari icyo Imana iri bukore. Muri kino gitondo ambaye anatupea asubuhi njema, tukaba tubonye n'umwanya wo kuza guterana. na tunapewa muda wa kuwa mbele zake wa kukusanyika. Imana ishimwe. Wapewe sifa. Duhaye pole barya bose bari bafite ibibazo byo kurwara, Pole kwa watu ambao walikuwa wameugua n'abandi bagiye bagira ibibazo bitandukanye. hata na shida nyingine. Mwese turabihanganishije ngo mwihangane. Nyote tunasema poleni.
Ivyo ni bimwe bigaragaza kuko dutuye mu isi. Hayo ni mamoja yanamaanisha kwamba tuko duniani. Mwihangane kandi mukomere. Poleni, mvumilie, muimarike. Z'umwihariko tuvuze kaze ku bashitsi bose twateranye. Kwa kweli karibu kwa wageni ambao Hamwe n'umusore wacu uvuye kuririmba. pamoja na kijana Seba. Mwese Imana ibaheze umugisha. Mungu awabariki. Nongeye kwiyegereza abantu bose. Nakaribisha watu wote. Mbinginga kugira ngo mutega amatwi twumve ijambo ry'Imana. Tuambatane tusikie neno la Mungu. Abaje bakunda kureba za telefone babe baziretse. Ambao wana zoezi wa kuangalia simu zao waache kwanza. Ntitubuza byenda abitaba uwo kwitaba baguhamagaye woje hanze ukitaba. Hata kama wanakuita unaweza kuenda. Ariko abandi bose twicaye muno mu nzu y'Imana dusangira ijambo ry'Imana. Lakini wengine ambao wanaketi hapa tuchangie Imana neno la yashize ku Mungu. mutima wanje ngo tuganire nawe. Mungu ambaye ametia rohoni tuweze kuzungumza. Imana ishimwe. Mungu apewe sifa. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo c'Abalewi. Tuambatane kusoma neno la Mungu katika Walawi. Gitabo ca gatatu ca Musa. Kitabu cha 3 cha Musa. Abalewi ibice bitandatu. Walawi sura 6 umurongo wa 5 mstari wake wa 5 aya ile mstari wake wa 5. Turasoma ibice bitandatu Abalewi. Walawi sura 6 umurongo ni wa 5. Sura ni ya 5. Dusome Tutasoma tu ku aya yake. Twongere kandi tuze gusoma muri Samueli wa 2. Tena kwa Samueli wa ibice 21 sura 21 n'umurongo wa 10 na mstari wake wa 10. Ndasaba umuntu uze kuza gusoma. Tutaomba mtu ambaye atatusaidia kwa usomi. Abe nkuhera ku 8. Taanzia kwa mstari wa 8. Aze gusoma n'umurongo wa 10. Atafika kwa mstari wa 10. Kugira ngo iryo jambo mwenka baryumva neza. Ili tuweze kusikia neno vizuri. Reka turarike Apolinera dufashe gusoma mu muheze megafone. Papa Deborah tusaidie kwa usomi. Kandi ndagira ngo uzubyishimira mwana wa data. Umutima uranezerewe gose. Ni impano nziza. Ni karama nzuri kabisa. Ntukaje wumva ngo byenda nukukubonera wewe wenyine gusa. Ya kwamba ni ariko nje umutima wanje numva wahagizwa nuko waza usoma buri munsi. Kabisa mimi nafurahi wakati wewe ukuna. Abalewi ibice bitandatu umurongo wa 5 Walawi 6:5 aya yake. Abalewi 6 bice 5. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Umuriro we wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire. Amen. Amen. Dasubiramo. Subiramo. Umuriro wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire. Amen. Samueli wa 2 ibice 21 umurongo uhere ku murongo wa 8 usome n'uwa 9 ugeze ku wa 10. Yego. Ko ndagira ngo baryumve cyane. Nora mukasimpa sobanure neza cyane. Mimi kama ariko wewe wahasomye urahumva. Ama umesikia zaidi. Samueli wa 2 21 duhere ku 8 tugeze ku 10. Dusome mu izina rya Yesu Kristo. Nuko umwami afata abahungu babiri bari Sipa umukobwa wa Yaya yabyaranye na Sauli, Armoni na Mefibosheti, kandi n'abahungu 5 ba Merobu. Umukobwa wa Sauli yabyaranye na Aduriyeli mwene Bariziyali w'umumeholati 9 abatanga mu maboko y'Abigebeyoni
babamanika ku musozi imbere y'Uwiteka, bapfira icyarimwe bose uko ari 7, bicwa mu isarura bigitangira. Batangiye gusarura sayiri 10. Risipa umukobwa wa Yaya yenda ikigunira acisasira ku rutare. Uhereye mu itangira gisarura ukageza igihe cy'imvura y'umuhindo, yego, yashayaniye kuri izo ntumbi, ntiyakundira ibisiga byo mu kirere ko bizijya ku manywa, cyangwa ko bizijya ku manywa, cyangwa inyamaswa zo mu ishyamba ziza nijoro. Amen. Kadusenge. Mana nyiribihe, Asante Yesu. nongeye guca bugufi imbere yawe Tuko mbele zako Yesu. ubwo watekereje Imbaraga zawe ziganze imitima. kugira ngo tuganire ijambo ryawe rize rimeze nk'umuti, Uganze Yesu Kristo. kandi abantu baryumve. Imitima yacu yumva ubwiza bwawe. Hashimwe data, Umwami w'amahoro. hahimbazwe Imana yakoze biriya byose kubw'ijambo ryawe. Umwuka wera amanuke aganirira abicaye, nanjye uhagaze rimunganirira ijambo. Mu izina rya Yesu. Uryumve wa Mana we, wumve ijwi, Oh, hallelujah. wumve nyaguhora ku ngoma we, Alimo wumve ste. gitare cy'amahanga, Dome la wumve ndezana. elamaskela fezas. Uragahora ku ngoma data, Hallelujah Yesu. kuko uri Imana Uganze. ikiranuka mu gitondo na nimugoroba. Iri jwi ryawe ryumvikane Some. kuko wabishatse, mu izina rya Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Ndumva mfite ibyishimo byinshi mu mutima Ninayo furaha rohoni kugira ngo nganire aya magambo nateguye. ili tuweze kuzungumuza maneno haya. Igira hano, igizana kanduzo kawe hano, kigira hano. Mu mutima wanje Roho yangu ndumva habogaboga ibyishimo ya kabisa kutiririka kwa furaha kugira ngo mvugire ijambo. ili tuweze kusema neno hili. Iri jambo tuvuye gusoma mu gitabo cy'Abalewi, Hii neno ambao tunasoma kwa Walawi narihaye umutwe uvuga ngo kiini isema guhora ku gicaniro iminsi yose. kuwa katika dhabihu siku zote, cyangwa se wala guhora ku gicaniro turimo dusenga wala iminsi kuwa yose. katika dhabihu, wala katika nyumba ya Bwana na tukimuomba Mungu. Sinzi umwanya ndi butware ariko sintinda. Mimi kabisa sitakawii. Abantu bamenyereye kubona mpagurutse bakamavuga ngo ubwo ahagurutse ngo turataha saa 10, ariko sintinda. Hatutakawa kabisa. Reka mvuge gatoya ku gicaniro. Tasema kidogo kuhusu dhabihu. Abana bacu ntibazi igicaniro icyo ari cyo, Watu wala watoto wetu n'abakuru bamwe no babaza igicaniro maana yake haweze nijibia igicaniro niki. watu wala watu wakubwa wala watoto hawajui madhabahu. Ndagira ngo mbabwire ko igicaniro Acha niwaambie, madhabahu n'ahantu abantu bacana, ni mahali barimo watu, bacanira ikintu cyangwa nk'abacanira inka. ni mahali watu wanaketi wakikongea wala wakikonga moto kwa jambo fulani. Iwacu ya ruguru Huko milimani kwetu abantu bajaga baragira inka mu gitondo bazibyukirije, watu walikuwa wakichunga ngombe kama wameamkia asubuhi. baje gutaha uwasigaye ku kiraro agacana akagira igicaniro. Wakati wanatafuta kurudi nyumbani, yule ambaye amebaki huko malalona, yeye anakonga ile akazana bya bishingwe byose bakukiye inyana, yeye analeta ile uchafu yote ambao wamefagia. akazana
n'ibindi byose byumye, hata na mengine ambayo yanakauka, akazana n'ibindi bibisi, hata na mengine mabichi. yamara agashira ku gicaniro. Yeye anatia kwenye madhabahu. Yamara gushira ku gicaniro, Baada ya kutia hapo, ijambo rigira kabiri yazaga ko neno la pili ambalo alikuwa akifanya, agashiramo umuriro, yeye anatia moto humo ndani. agashira umuriro mu gicaniro. Yeye anachochea, anatia ndani humo. Yamara gushira umuriro mu gicaniro, yabona ko Baada gifasha, ya kutia moto humo ikiwaka, akabona kuzana ya satumba yindi, ibyatsi bibisi n'ibindi, yeye analeta agashira majani hejuru mabichi hata na kugira ngo kukauka, umuriro ugume indani, ili moto ubaki ugume ndani, wake iendelee kuwaka kuri cya gicaniro. kwa ile madhabahu. Ijambo rigira kabiri, Neno la pili, igicaniro cyazaga gikora. madhabahu ambayo ilikuwa ikifanya, Igicaniro madhabahu kirukana ibiryanyi, ilikuwa ikifukuza, ibiryanyi byose ilikuwa ikifukuza kabisa mambo yote mabaya. zagera ku gicaniro, Wakati amefika kwenye madhabahu, zasanga igicaniro cyafashwe neza, wakati nakutana madhabahu na watu, umwotsi ni wose, moshi ni mingi bigahunga. kabisa, yanakimbia. Ijambo rigira gatatu, Neno la tatu, igicaniro madhabahu kigahuza, inakusanya, inakusanya ingiri hariya ngombe ambayo Nili iko huko hariya, na nyingine huko niri hariya, ambayo iko huko, zose zikaza zote zinakuja, zigakorana ziza ku gicaniro, zote zinakusanyika ili Zikasanga ziweze kuingia cha kwenye gicaniro, madhabahu, zinakutana madhabahu kugira ngo zigirirwe guti, ili zitendewe vipi, kugira ngo zimere ziti, ili zisikie vipi. umva icyo zashaka, Sikia zilichotafuta, zigashaka inatafuta ngo bya biryanyi byose. ile ambayo ilikuwa Iwacu ikiziuma. habaga isazi, Kulikuwa hakabaho inzi, n'ikibugu, kulikuwa inzi, inzi, tuseme hivyo, hakabaho n'ikibugu, hata na inzi hakabaho hizi, n'izindi sazi bazaga bita ngo ni isazi z'akababa, hata na ile inzi ambayo anasema izirya inga ikabyinagira ikazibura amahoro. kabisa inauma ngombe kabisa, na tafuta kuruka. Noneho zose zumva igicaniro, Wakati zimesikia madhabahu, zikirukanga kugira ngo zinakimbia ili zikurirweho bya biryanyi, siweze kuondolewa ile bya biryanyi ambayo, byose bigahunga. zile inzi ambayo ilikuwa ikiziuma. Zamara guhunga, Wakati zimekimbia, inga zikaryama, ngombe inalala, zikaguga neza. nasikia kabisa Hari vizuri. ijambo ndibukoreshe mu Kuna Kinyamulenge neno ambalo nitatumikisha, ngo zigahimbaza gafu. zina Gafu ni umwami w'inka wapfiriye inka, ule Gafuni mfalme umuntu ambaye witanze amekufa, mu nzuri iyo basuhuye mu masuhuriro, ameweza kujitoa kwenye, aravuga ngo aho kugira ngo inka zishe batwitse umusozi, ili waweze kuona ngombe zinalungula wakiweza kuchoma mlima. ngo reka iwe yitange Yeye akajitoa akasema ahiri inka. aweze kulungula kwa ajili ya ngombe. Inka gafungwa mare gupfa, Ule mfalme Gafwaki baada ya kufa, uwo ni umugani niko baje bavuga, eti ni hadisi, ngo amare gupfa wanasema inka zisigarana mu mutima wazo ngombe zinabaki rohoni mwazo, kwicara zimuhimbaza kuendelea kusema cyangwa se yule, kwicara zimuvuga. yule mfalme wao. Inka yakubita ibifukamiro hasi, yamara Ngombe kuryama ikipiga magoti chini, ikaniha ikagira ngo inasema, igahimbaza umwami wawe. inamwabudu mfalme Ijambo naza wao. kurigarukaho. Igicaniro rero Ile madhabahu leo Biblia yavuze ngo Biblia imesema umuriro wo ku ile gicaniro moto ya kwenye uhore madhabahu waka, iendelee ngo kuwaka, ntukazime. isiweze kuzimika. Izindi za Biblia niko zivuga Zingine Biblia ntukazime, zinasema isiendelee ariko Biblia kuzimika, ya Poneri yasomye lakini Biblia ambayo yavuze ngo tumesoma ntugasinzire. imesema usiweze kusinzia. Amen. Haleluya! Umuriro wo ku gicaniro Ile moto ya kwenye uhore madhabahu waka, isiweze kuzimika, ntukazime. iwe endelee kuwaka, Imana isizimike. yari yarabwiye Mungu Abisiraheli, akaambia Waisraeli, irababwira ngo mutegure, kawaambia muandae, mutegure igicaniro, muandae madhabahu mugishyire mu muriro. uweze kutia moto. Nimumara kugishyira mu Baada ya muriro, kutia moto, ngo umuntu wese uzaba hano kila mtu ambaye atakuwa hapa ntagasinzire, asiweze kusinzia, ntagahunikire asiweze ku kusinzia manywa na nijoro, mchana na usiku, ngo azahora ari maso aendelee kuwa macho, kugira ngo ili
umuriro ntukazime. moto isiweze kuzimika. Hari abahungu baraye ku gicaniro Kuna vijana ambao wamelala kwenye ngo bamare madhabahu. kurara ku gicaniro Baada ya kulala kwenye madhabahu baribagirwa wakasahau, bibagirwa ko bashometse umuriro bawuvumbitse. wakasahau ya kwamba wamekonga moto. ubundi igicaniro Ile madhabahu baza bavumbika. wana Abakuru baje bavuga ngo ni ukuvumbika umuriro. wana kabisa kusanya ile makuni ili moto Muyandi isiweze magambo ku kuzimika. gicaniro ngo baza bavumbikamo umuriro Wanaendelea kukusanya makuni kabisa ili moto kugira ngo isizimike, igicaniro kitazima. ili ile madhabahu siweze kuzimika. Arababwira ngo muzagume ku gicaniro Kawaambia endelee kuwa ngo kwenye uyu muriro madhabahu uzahore waka ili moto hii ngo isizimike, ntukazime. siweze kuzimika. Abahungu ngo baraza Vijana wakafika baba ku gicaniro kwa kwenye ngo madhabahu, bamare kurya bamaze guhaga baada ya kula na kushiba bararyama barasinzira wakasinzia, bibagirwa kwenyegeza igicaniro wakasahabu kuweza ngo kuchochea bamare madhabahu. kwibagirwa kwenyegeza Baada ya igicaniro kusahau kuchochea, umuriro urazima. moto ikazimika. ngo baje kwitera hejuru Walipolamuka aravuga ati wakasema, tubonye ishano Mungu, uyu muriro hii moto, Imana ya Isiraheli yavuze Mungu wa ngo Israeli amesema tuzagume hano kuri uyu muriro taendelea kuwapa none kwenye moto. wazimye. Sasa moto ngo imezimika, baragenda wakaenda, ngo baravuga bati reka tuje gushaka uwundi acha muriro. tuende kutafuta ngo moto. baja kurahura umuriro Wakaenda lopola moto, ngo bamare kurahura umuriro baada ya kulopola moto barawuzana wakaileta, ngo barawucana wakakonga moto. ngo bamare Baada kuwacana ya kukonga moto, Imana ya Isiraheli Mungu wa Israeli ifata wa muriro kakamata ile moto, twika ba bahungu kaweza kungua ile Kubera vijana, ko kwa sababu ngo barahuye umuriro wamelopola moto w'igishitsi. ambao ni moto Bananiwe kabisa, uwabo bari ni baravumbitse moto wao, bananirwa kuwicarana ku gicaniro, bananirwa kurinda igicaniro cyabo, hawakulinda baja mazabihu kuba yao, umuriro w'abanyamahanga. wanaenda kulopoa moto ya mataifa. Haleluya, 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 baja haleluya. kurahura umuriro Wakaenda w'abanyamahanga. kulopoa moto Iteka kwenye ryose mataifa. umuriro wo murahurano Acha moto wa kuweza kulopoa ugira ibibazo. kabisa, una matatizo. Iteka ryose umuriro w'ibirahura Moto ya kwenda ugira kulopoa, ibibazo. Niba ikiwa Imana yaraguhaye uwawe Mungu muriro, amekupea moto, urinde, endelea kulinda ile reka moto, kwigana, uendelee, reka kuzana umuriro wo kurahura, usilete moto ya kuopoa, uvumbike uwawe muriro uweze kuchochea moto wako kugira ngo umuriro wake. ili moto isizimike. Biblia yavuze Biblia imesema ngo umuriro wo ku gicaniro moto ya kwenye madhabahu uhore waka iendelee kuwaka, ngo ntukazime. usiweze kuzimika. Nuko Ni kwamba umuriro moto wari waracanye ambao ulikuwa umekonga, waba warazima, inaweza wezekana senda kwamba ukazaja imezimika, kurahura umuriro. unaenda kuopoa moto ya huko nje. Biblia yavuze Biblia imesema hano muri kino gitabo cya Samweli, hapa kwa Samueli, twasanze uyu mugore Rispa. tumekutana huyu mama Yuspa. Simuvuga cyane. Rispa yari umugore wa Sauli. Alikuwa mama mke wake na Sauli. Biblia iravuga ngo yari inshore. Ngo arabarera, arabarera, abana barakura, Watoto wakakomaa, abana barakura bari Sipa watoto wakakomaa wa Rispa na nyina bari kumwe. pamoja na mama yake. Ariko gatoya Hapo kidogo hariho umugabo bita Yosuwa. baba ambaye anaitwa Yoshua. Yosuwa muramuzi, tuzo tumusoma buri Yoshua munsi. mnamjua, Umunsi yateraga ibihugu by'abami, siku aliposhambulia yarwanya ibihugu by'abami, ibihugu byinshi anaweza kushambulia nchi ya arabitsinda. Simvuga amazina yabyo ko nagira ngo mfungure umwanya, ngo amare kubitsinda za bihugu by'abami. Amaze kubitsinda araza akakuja. ngo agere batarashika Kanani. Baada ya kufika Kanani, Bari batarinjira muri Kanani, baada ya kufika Kanani haza abagabo bitwa Abagebiyoni. kukaweza kufika wababa ni Wagebeoni. Abagebiyoni baraza, Wagebeoni wakakuja, baza ari abantu biyoberanyije, wakakuja ni watu wa kujifananisha, abantu biyoberanyije.
ni watu wa na kujifananisha. bugingo n'ubu Hata kwa sasa hari abantu bazabiyobera. kuna watu ambao Turimo wanajifananisha. abantu barimo kwiyobera. Kuna watu ambao wanajifananisha. Turimo abantu barimo kwiyobera. Tuna watu ambao wanajifananisha. Ugasanga none wamubona n'ubu. Unakutana leo ni huyu, Umusanga n'uri. kesho ni mwingine. Umuririmbyi yaravuze. Mwimbaji akasema None umubona ari mwiza. leo unamkutana ni mzuri, Ugasanga yahindutse ubundi. kesho amebadilika. Abagibiyoni ngo bariyoberana. Wagebioni wakajifananisha. Barateye ipataro zabo ibiraka. Unakutana Zarashanyaguritse ipataro mapantalo baraziciye. zao wameweza kuzipasua. Bameze nk'abahungu ba kinogi. Ni kama vijana wa nyakati za sasa. Abagibiyoni bameze nk'abahungu ba kinogi. Wagibioni ni kama vijana wa sasa. Ari mu kugura jeans ari nzima. Anauza pantalo ya mpya, Amacisha mu rwenge. anapitisha Agashogora inyuzi zo. Anatosha uzi zote. Ziba mwihuzu. ambazo ziko kwenye Umubiri nguo akawusiga gutyo. kabisa, mwili na Niko baki wazi. abagibiyoni nabo bagize. Kama vile Wagibioni Ariko walikuwa bo kitendo, ntibazanye ibiraka ngo babishishe. Lakini Bazanye ibiraka baratera. Wameleta- Ku myenda yabo bahindura ibiraka. akaweza kutia huko Ibikweto zabo barazizana bazitera hata ibiraka. na viato Ngo vyao. bamare kuzitera ibiraka. Baada ya kutia ile Ngo viato barahaguruka. Ngo wakasimama, bazana n'amasaho yabo. wakaleta hata na Imvumba vikapu, zabo ngo z'amazi. wakaleta hata Nazo na ngo vikapu bazana zashaje. na zile ambazo Ngo zimezeeka. bamare kuzizana. Baada ya kuzileta Baraza ngo begera Yoshua. wakaweza kumjogelea Yoshua, Ngo baramubwira ati mwana. wakamwambia mfalme, sasa mfalme, Bati twumvisha amakuru. tumesikia Amakuru yawe habari zako yaramamaye. yameweza Ibihugu by'abami wasize. katika nchi za Abami bakomeye wanesheje. wafalme ambao umeweza kuwatawala Tutumvishe. kabisa, tumesikia Natwe turahaguruka. nasi tukasimama, Burya wahagurutse natwe twahise na hapo tuhaguruka. wakati tumesimama nasi tukasimama Turazana. tukakuja. None gaye. Hata sasa Turaje ngo tubane. tumekuja tuweze kuwa Tusangire pamoja, kino gihugu. tuweze kuchangia nchi hii. Barababaza tese. Wakawaswali, Aho ndi mwoba murabaha. hapa si nyinyi, si wa Baramubwira hapa. batoya ye. Wakawaambia hapana, Natwe twahagurutse cya gihe nasi wahagurutse. tumesimama ile Tugize wakati, iminsi twaraje. ile wakati tumekuja. Dore ibimenyetso. Ona hata maalamu Bamwe ngo babahengeka amaguru. wamoja bakazabikira wakaweza amatambi. kuweza Ati dore kuacha na twaraje sisi aratambama. Duhaye tugenda. tuko Muri tunatembea ubu butayu duhaye tugenda hapa tugushaka. jangwani, tunatembea Dore tukitafuta. ipataro zacu kundu zacu. Ona nguo zetu gisi Dore zimechanika, inkweto zacu ibiremo ona bizifite. gisi viato vyetu gisi None. vimechanika. Sasa Twarahagurukanye. tumesimama, Wotwemerera. ukitukubali Tubana. tunaweza kuishi pamoja. Yosuwa ngo agirana isezerano nabo. Yoshua akakuwa na agano nao, Yosuwa agirana isezerano nabo. Yoshua akakuwa na agano Isezerano nao. ndaza kurivugaho. Tasema kidogo, Ndimo mvuga Risipa. tukisema n'abana be. Rispa na watoto wake Ngo bamare kugirana isezerano. walipokuwa na agano, Arababwira ati akawaambia ngawe muzoba hano. sasa nyinyi mtakuwa hapa Tuzobana. nami tutaishi pamoja, Tugumane iminsi yose. tuendelee kuishi pamoja. Ntacyo kizabatwara. Namwe mwiyumve mwisange Hatutawazuru chochote, mjisikie huru. Abo bagabo ngo barisanga. Wababa hao wakajisikia, Ngo bagubwa neza. wakasikia vizuri Kuko bakiriwe. kwa sababu wamekaribia. Bukeye. Ilipokuja Ngiye kugera kuri iri jambo rero. tunafika kwa neno hili, Bukeye. ilipokuja Umukobwa Risipa umugore wa Sauli. Rispa mke wa Sauli Ngo amare kubana na Sauli. baada ya kuwa pamoja na Sauli, Sauli ngo afata abagebeoni. Sauli akaweza kushika Wagibeoni. Abaye umwami wa Isiraheli ku ngoma. Yeye alikuwa mfalme, Ngo afata abagebeoni arabisha. Arabisha ngo abisha urupfu rubi. Abagibeoni banga gutaka, banga kwimenyekanisha baribo, ariko ngo birabarya mu mutima, babika inzigo fitina, ngo babika inzigo mu mitima. Baravuga ati ariko Sauli byadukoreye we, eko icyo tubonye we. Ndagira ngo bariseka wa mugore wavuze ngo bingana gupfusha imvyeyi. Ari Marira avugisha nabonye, aravuga ngo ni ngo gupfusha imvyeyi. Abagibeoni ngo barababara mu mitima, barabika. Sauli abaho, arategeka, aratwara, kugeza ingoma yiwe itambutse. Hima umwami Dawudi. Dawudi arima ku ngoma.
ngo amare kwima ku ngoma ngo arategeka cyane bukeye mu gihugu minisarama ngo haba inzara ngo hamaze kuba inzara ngo imara imyaka 3 inzara ku ngoma ya Dawudi ngo igira imyaka 3 ngo imare kugira imyaka 3 Dawudi yaransomeye yari gitangaza cy'umugabo aravuga ati Yoshua byenda ntiyigeze abivuga ni igitekerezo cyanje aratekereza ati none Yoshua ni iki gituma watabajije Imana ngo aravuga ati reka ngene nje kubaza Imana aragenda aje kubaza Imana ngo arayibaza agenda ahantu ngo arapfukama arasenga abwira Imana ngo Mana ya Isiraheli ngo uyu munsi inzara iratumaze abagore n'abana barashize natwe turashize n'inzara ese inzara yavuye kuki inzara twayitewe niki birashoboka yewe hoba hari inzara bibe mu rugo rwawe itewe n'ikintu fulani ariko Imana ikabiyishaka kugira ngo uje kuyibaza uburyo wakiririya nzara Dawudi ngo agihaye asenga Imana iravuga haleluya oh haleluya Imana yacu izivuga nuguma ku gicaniro gusa Imana izavuga ngo ari ku gicaniro Dawudi ngo abaza Imana atese inzara turayikurwaho niki aramubwira Dawudi Imana ibwira Dawudi ati yewe uzi inzara aho yavuye ku isezerano Sauli Yoshua yavuye ku isezerano Yoshua yari yarasezeranye n'Abagibeyoni iri sezerano bukeye Sauli araryisha yica Abagibeyoni kandi mwari mwaragiranye isezerano nabo urababwira ngo ntimuzobisha niko Yoshua yari yarababwiye yari yarababwiye ngo nukuri sinzabisha nzabana namwe uzageza isi yose ishize ariko Sauli ngo yime ngo aje ku ngoma arabafata Abagibeyoni arabica kandi ngo abica urupfu rubi ngo mare kubica urupfu rubi Abagibeyoni barababara none ngo Imana ngo imare kubwira Dawudi iramubwira tuza makuru ubanaga n'Abagibeyoni kandi Abagibeyoni Sauli yarabishe yabakoze mu nda yakoze igitangaza abisha bagirana isezerano n'Abisiraheli mwari mwarahanye isezerano ko mutazabisha ngiyi inzara ibateye nuko mwishe isezerano ryanyu n'Abagibeyoni ngo amubwire ayo makuru Dawudi ngo ataha ababaye tubana n'Abagibeyoni ese tubana nabo ese hari umugibeyoni muturanye mu rugo wamugiriye isezerano ngo arababara ngo araza asanga Abagibeyoni ngo arababwira ati mw'Abagibeyoni ndi umwami wa Isiraheli Sauli mugenzi wanje bamwimikisha amavuta yo mwicupa ariko njewe nimikishije amavuta yo mwihembe kugira ngo nzobe umwami wa Isiraheli none ubwo bwami mbwishayeho ndi ku ntebe y'Imana murasaba iki mw'Abagibeyoni mwe kibakorere niki mwonsaba mu mwami kira kibakorere muruhuke akagahinda muza mugendana tibari barakamubwiye
abagibeyoni ntabwo bigeze babwira Dawudi ngo bamubwire agahinda bagira. Hari igihe woza kuvuga agahinda kawe ukaja kukabwira uwo utarukwiye kukabwira. Abagibeyoni bari barabigize ibanga baraceceka ntibabibwira Dawudi, ariko Dawudi ngo avugane n'Imana. Imana iramubwira, Imana iravuga, Imana iraganira, Imana iramubwira ngo yewe Sawuli we, yewe Sawuli yishe abagibeyoni, none nicyo cyatumye nguteza inzara. Ngo abwire Dawudi gutyo, Dawudi ngo amare kubabaza, ngo baramubwira bati Dawudi we, wotumara izi ntimba, wotumara uyu mubabaro wa mwami we, wotumara ibingibi twahuye nabyo. Ati mwami, ati nimuvuge icyo mushaka, icyo mushaka cyose ndagikora. Ngo baramubwira bati tuzanira abahungu 7 ba Sawuli. Yasomyo mwene data Apolineri avuga aho abahungu 2, avuga n'abakobwa n'abandi bahungu 5 b'umukobwa wa Sawuli, abana babuzukuru be. Ngo amare kubavuga aravuga tuzobazane, numara ubamanike tubone ko bapfuye. Nta kindi ntitugusabye ubwami, ntitugusabye umugabane w'igihugu, ntitugusabye ubutunzi, ariko udukorere mu nda ya Sawuli, nawe yadukozemo. Numara kubikora utyo uzoba ushubiza icyifuzo cyacu. Dawudi ngo aragenda arabahamagara. Harimo umuhungu umwe bise Mefibosheti, ntabwo ari Mefibosheti wa Yonatani, uwo ni Mefibosheti wa Sawuli, kuko abantu gabaza bitira nabo bari bitira. Ngo arabazana babahungu imbere y'amahanga, abantu bose Isiraheli yakotse. Abagibeyoni ngo bakaza barimba mu mitima, bakaza barimba mu mitima ati icyifuzo cyacu kigezweho, natwe twosubizwa, natwe umwami yo twibuka, natwe umwami yo dukorera ibi. Ngo barabazana, ngo barabamanika, babazana ngo bose babashira ku giti. Nasomye Bibiliya nijoro irambwira ngo bose ngo bane bapfira icyarimwe, ngo bane bacikanira rimwe, ngo bamare gucikana. Umwami aravuga ati tumbi zabo zigume hariya. Nta mwami wababwiye ngo bama bataha bose ntibagira umuntu usigara ngo amanuwe za ntumbi baje kuzihamba. Risipa mukasa umugore wa Sawuli, ngo araza yunamura amaso areba intumbi z'abana be, areba abuzukuru babo, ngo arabitegereza arababara. Bibiliya yavuze ngo yenda ikigunira cye, ngo azana ikigunira cyiwe, arazana ngo agisasa ku rutare. Mwumva amakuba yabonye uyu mukore. Ijambo rya mbere tiyara afite Rwanda phone, hakukuwa na matola, nta matora yari afite yo kuryama. Ntiyabonye n'umwanya wo kwahira utwatsi ngo azasasa aho aryama, kuko icyari kimujanye ntiyaragiye kuryama. Ngo aragenda azana ikigunira cyiwe, ngo agishyira ku ibuye. Amaze kwishara ku ibuye rya kigunira, ngo afata ikizinzo. Sinkizi nanje mu Kiswahili. Tuseme bayani ya kuweza kupekua. Ngo azana ikizinzo, Akaweza kuleta, ngo arahagarara kuri za ntumbi, akasimama kwenye maiti, ngo akazahungiza isasi. kuweza
Bibiliya yavuze ngo yimira ibisiga byakumanywa. Ibisiga byakumanywa birahari, ibisiga by'amanywa birahari, biri mu gushaka kutwambura abana, biri mu gushaka kutwambura ababyeyi, biri mu gushaka kutwambura abagabo, biri mu gushaka kutwambura uko bukeye nuko bwije. Ngo afata ikizinzo ngo arazinga, isazi yazigira ngo iraza akayikubita, ishiyoni ishakira kiraza akakirukana, imvura yakira akakirukana. Bibiliya yavuze ngo kumanywa na nijoro yari afite intambara z'uburyo bubiri. Yari afite intambara z'amanywa akagira n'intambara z'ijoro. Hariho intambara z'ijoro, hariho n'intambara z'amanywa, kandi zo zose niko zigenda zishintega abakirisitu, niko zigenda zidushintege yewe. Intambara za kumanywa ngo arwana nazo ngo arazinesha, afatira intambara z'ijoro. Intambara z'ijoro yavuze ngo arwana n'inyamaswa, ngo n'inguzu, imbwebwe, ngo ziza nijoro. Uyu mugore ntabwo yigeze asinzira, arihangana ngo kuva mu isarura, kuva mu isarura. Ndagira ngo baza basarura imvura ihayishira. Iri iwacu bakunda gusarura mu kwezi kwa 4 kwa 5. Icyo ni igihe cy'iheshi, nicyo gihe Bibiliya yavuze ngo ni igihe cy'urushana. Aravuga ngo muri icyo gihe cy'urushana iwe ngo yari gutya kumanywa na nijoro. Aravuga ati ntumbi z'abana banje tizizoribwa gutya. Sare twe turi mu kubabara, tukavuga ngo abana bacu baguye mu mahanga, iyo baza kuboneka ngo tubahambe, ngo tubogashizwe. N'ubu ngubu barabacikanga imirindi, barangiza bakabataraserutse bakabona siwe. Ariko ngo arwana izo ntambara za kumanywa na nijoro, ingunzu zari zihari. Bibiliya iravuga ngo ingunzu ngo zigira imyobo, ingunzu zigira imyobo, n'inyoni ngo zigira ibyara. Ariko ngo Kristo ngo yabuze aho yorambika umusaya. Kristo ko arashaka aho yorambika umusaya. Izo ngunzu zihaye zonona ngo zari izijoro, inyamaswa za nijoro. Yari umugore ariko ntiyigeze atinya kurara ku ijoro. Haleluya. Ntiyigeze atinya kurara ku ijoro. Yewe abagore b'abanyabwoba, hariho n'abandi bagore batari abanyabwoba. N'ukuri kw'Imana hari abagore b'abanyabwoba n'abandi batari abanyabwoba. Hari umugore umwe nagiye gusura hano iwacu muri Goma, bamwinjiriye, ndamubwira nti mama turandusha umutima, urandusha umutima kabisa. Bariko bakora ku mwana akababwira ati nimumwice nzomwihambire njyewe. Batizana ifaranga azibitse mu nzu, akababwira ati nta faranga afite, nta faranga afite. Bati turakujana, ati muhoje tugenda. Avuga ayo magambo maze risipana warahagarara nk'umugore w'ingwari, ngo ahagarara mu gihe cy'ihinga, ngo kugeza imvura y'umuhindo iguye bukeye. Ngo abantu baragenda babwira Dawudi, ngo baramubwira ati suzo makuru, iyi ngoma wimye gari ya Sauli, kandi Sauli niwe wayivuyeho nawe uyisha. None ga hariho umuntu, umugore wa Sauli, kuva wa munsi umanika babana wamanitse bene Sauli, ngumare kubamanika ku giti. Uwo mugore yamye yanga gutaha, ngo kugeza na bugingo n'ubu ni haba kumanywa na nijoro. Dawudi ngo abitegera, avuga ati sibyo byoba, ibyo byoba. Dawudi yagiraga impuhwe, yari umugabo wari uzi kwihana, yari umugabo wari uzi guca bugufi, yari umugabo wari uzi gutahura icyo yakoze kibi, yari azi gutahura ikibi cyangwa icyiza yakoze.
bati nimubahamagare muhamagare abantu ngo ahamagara abantu arabazana ngo abajana harya kuri ba bantu bahamba arababwira ati nimubamane muje kubahamba ategeka n'irindi jambo rikomeye Sauli nawe ngo ntiyari yarahambwe haleluya ngo ategeka abantu arababwira ati muje kuzana n'amagufwa ya Sauli muje kuyazana ngo maze tuje kumushingura mu isambu yiwe tuje kumushingura iwabo kandi ngo tubashingure mu cyubahiro bazana Sauli na Yonatani bapfuye ngo barabazana ngo baja kubashingurana n'ababana biwe barabashingura wa mugore ava kuri cya kigunira ava kuri wa muruho yari afite ndagira ngo mbabaze mwa bakristo hariho ingunzu zihayezo none ese izi ngunzu muri mu kuzirwanya gute ni gute uri mu kurwanya izi ngunzu ese izi nyamaswa za nijoro ziza uzuzirwanya ute ese ibi bisiga biri mu kuza byo uri mu kuvyirukana ute nico gituma uyu mugore ngo yafashe ikigunira kumanywa na nijoro kugira ngo ahungize ariko muzi kurwana n'isasi nibura inyamaswa zenda wo yirukana ikaba nkigira kanya isazi kumanywa zihaye zumva gahumuro gahaye kanuka ngo yamagira ati kumanywa na nijoro hari ibyaha byitugatuga ku marembo ya hari intambara zitugatuga ku rugo rwa ariko kubera ko wavuye ku gicani imwe na rimwe zizakwinjirana rimwe na rimwe zizinjira yewe rimwe na rimwe izinyamaswa zizinjira igituma zizinjira nuko wavuye ku gicaniro ariko ku gicaniro abantu bahora ku gicaniro nta nyamaswa zobinjirana ngo afate ico kigunira reka mubwire ngo iyi gicaniro cyazimye reka ngerere ku rugero rw'iwacu ruguru abantu bazaga batunga utunyabo bakifuga pusi ndagira ngo nico giswahili abantu bajaga batunga utunyabo akanyabu kagandaye mwa babyeyi gakundaho umuriro wazimye imbwa zanyangaye niharya ku gicaniro zazize iyo cyazimye zikaza zikinjira muri cya gicaniro zamara kwinjira akabaro ziryamazi kumvaga kayengera zigashuhirwa icyo njaka kukubwira hari ibiryanyi bishaka kwinjirana ubuzima bwawe hari ibiryanyi bishaka kukwinjirana hari inyamaswa zishaka kukurya ariko ibyo byose biramarwa n'iki biramarwa n'uko ukomeza twavuze ngo igicaniro ngo kizacirukana ibiryanyi ni ukuvuga ngo igicaniro kizacirukana ibintu byose bya Satani iyo abantu bagumye ku gicaniro nta kintu cyo kwinjirana ku gicaniro Bibiliya yavuze ngo umuriro wo ku gicaniro nguhore waka ngo ndukazime karege manguje hariya ndaririmba igitero kimwe cy'indirimbo ariko ndiko ndashaka kukubwira ngo ese igicaniro cyawe kiri mu kwaka mureke mbabwire irindi jambo kandi Imana ifashe ubwo ngiye kurivuga ntihabura bariganiraho bageze mu rugo ntihabura bariganira bageze mu rugo oh haleluya ntihabura barivugaho ibyo ngiye kuvuga niki semene amina ese iduka ryawe ntiryo bari ryarazimije igicaniro balo yawe ntiyo bari yarazimije igicaniro ibido y'amata bikorera nimugoroba ntiyo bari yarazimije igicaniro ibizimye igicaniro ntabwo ari bya bindi ngo tubone n'inzovu ziyazigenda
ntabwo tubona ari inzovu zigenda ku musozi n'imbogo n'intare n'ingwe n'ibindi. Oya ye ni ukuri kw'Imana. Turi mu kuvuga ngo turaza gusenga ku wa gatanu, kinshirana n'aba bana b'abakorari n'ababyeyi nk'abangahe. Abandi bose ikigunira barakunje, barakibise, aho kutisegura ngo bagume bahungize, baragiye barakibika bagita ahantu. Ndagira ngo nkubwire kurayi ukuri kw'Imana, mpagaze mu butware bw'Imana n'Imana yampamagaye. Icyo mbaye mvuga ndizera neza ko Imana izagikurikirisha imbaraga zayo kikagera ku ntego, kikaruha kikagera ku ntego yacu. Tuzamura Imana icyubahiro. Haleluya! Uri Imana duhagarariye, Imana duhaye tuvugira. Garuka ku gicaniro. Niba uri umugore nutaza ku gicaniro, abagabo bazagusura mu gitondo na nimugoroba. Niba uri umugabo nutaba ku gicaniro, abagore bazagusura ku manywa na nijoro, kandi watakujana milomo milembo, akanwa koroheje cyane, bavuga amagambo makeya, baguteshure gicaniro kizime. Nico Satani ayashaka, barashaka ngo tuzimye iki gicaniro. Ese uba ku gicaniro cy'Imana ngo ntikikazime. Niko Abalewi bavuze, umuriro wo ku gicaniro nguhore waka ntukazime. Ndaririmba akaririmbo byenda mutazi cyangwa mwoba mukazi. Twebwe twazaga tukaririmba kera, twazaga tukumva ku nkuru nziza bahaye baririmba mu Rwanda, kavuga ngo uwo muriro wakendetse uvumbikwe, uhore waka ku gicaniro. Nako niko ndirimba. Ba Kristo nimwumvire ijambo, aho umuriro wa Pentekote wakendetse uvumbikwe, uhore waka ku gicaniro, uhore waka ku gicaniro, uhore waka. Subiramo. Uhore waka ku gicaniro, uhore ku waka ku gicaniro, uyu muriro uhore waka ku gicaniro, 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 uhore waka ku gicaniro. Mama,
cyane. Theogene yaravuze ngo icyakora ndimo numva neza Imirindi yo gutabarwa. icyakora ndimo Numva neza imirindi yo gutabarwa. garuka ku gicaniro Yego. garuka ku gicaniro nutagaruka ku gicaniro hanze ni habi Tima. iriya hanze haragoye Popela sa. iriya hanze hararuhije ninde wavuye ku gicaniro nahaguruke dusenga n'Imana umuntu wumva ko yavuye ku gicaniro abari ku gicaniro nibicare mureke kurahura mureke kurahura muri mu kwiganana ni mureke kwiganana ngo nakazagira gutya abandi ngo bari mu gukora za kibite mu kanisa ngo nawe uze gukora kibiribite reka kwiganana ibintu byo kwiganana iteka ryose bigira ingaruka ndagira mbabwira abahungu basikewa mugabo bitasikewa ngo yarafite abahungu biwe bukeye ngo basanga Paulo haya yigisha ngo abwira abadayimoni ngo mwizina rya Yesu mumwe abadayimoni mwe ni muhungi abadayimoni ngo bakama banyonyomba bagahunga bumvise ijwi rya Sauli ngo bagahunga bene sikewa nabo baraza ngo basanga umugabo watewe n'abadayimoni ngo baramubwira mwizina rya Yesu ngo wandi Paulo haya avuga ngo sohoka wa mudayimoni ngo arabatumbira ngo arabasuzuza nabo tiyararimbye akabanegula mukati kwa mutima ndako Daudi alagagira alikuwa ni Nao Ilmukage akamuona. Akamenegula mukati kwa mutima. Ilmukage amusuzugurira mu mutima ngo mu mutima we waramusuzugura aravuga ati ibingibi bimbayeho ni bibi kubera iki kubera ko yarahuye barigana ureke kwigana niba Imana yaraguhaye impano yikoresha nukoresha iyo kwigana kuri habe nubwo ntazoba ndi mu mwuka nzakumenya nitakutambua kuko hariho nukuvuga ngo tutawatambua kwa maneno na matendo na matunda ya uovu hizo ndizo zotuma mugaragara tutawatambua kwa mwenendo kwa matendo na kwa maneno na kwa mwenendo wenu nibyo tuzobamenyera ariko se urahagurutse ngo tugusabira Imana wongera usubire ku gicaniro nukuri nimba waraje nta soni zihari nimuze tuje ku gicaniro wore waka ku gicaniro Urira we, ora wa, kugicaniro. Urira we mana, ora wa, kugicaniro. Urira we, ora wa, Mana nyiribi mene data shimbere ya Baba! hari chakene metadile ya salama hali oli hali bagere Hambilima wili titarabo. gere na dere komeza Hailombe la kita silari de bizajola saba. bizara gere Jimbinima antote saliba. musubize ku gicani Imbaraga sima. Umuriro w'Imana. kugira ngo Yeah! izina ryawe data rihabwe Dumalas. ndashosheje ndagira ngo mbabwire
ngo muvumbike umuriro, nimuvumbike umuriro. Nimutanawuvumbika inyabu ntizizobura kuza bizibinjiranye. Ibisiga byakumanywa ntibizobura kuza ngo bigwe ku nzu yawe. Habe n'ibisiga bya nijoro mugabo nabyo bibaho. Ntimuzi ko ibihunyira bibaho? Kigatarama hariya mu mutwe, ikindi hano kazugira ngo nabasaza bahaye bafomora. Hariya kunzu cyaganira nico gihe abantu baza bahunga bagahunga imirindi y'igihunyira, ariko aho guhungira muri Yesu bagahunga imihindi y'igihunyira. Umva ijambo ry'Imana uko rivuze ngo twatse umuriro ku gicaniro, duhore tuwatsa, duhore tuwenyegeza, kugira ngo ejo hacu hazaza Imana izaduheze ubugingo buhoraho. Imana ituganze.